Pirthe la ke malom so aphan choji bonta pirthe pen chi utekang dera phi kaya para kai ke dodam ji adim la ke sining hemreng me hanlo bangso pirthe la ke papa pirthe botsi son suri akeso sitame nang manlo laso pen kachepa jok thekjia phan pura dipu pastorate pen chepatir piponsi ke damtang preni phainar kep pen kep arni an ni thoma pharman Pharkong Apam Mondoli along Revival Crusade paman pon Bangsu Revival Crusade ke paman pon ahud dipu pastorate chairman an parta longri pastor Reverend Lal Flan Moya ahin pen kachepaim pupon amay long pastorate secretary senior Lal Ramdin Thara hin pen jaimek doan parjupono Jaimeg ateng pen preni phainar kep kechengarni arnam kirojia phan rong supi Mondoli pen dipu Mondoli khoyara tum pen lun parjupon Crusade ke padupon ahud dipu pastorate angkang kedo lasonsi dipu Mondoli Pharkong Apam Mondoli dikhong Mondoli upper habjan Mondoli cheksolangso Mondoli rong supi Mondoli rong chingri Mondoli rong klarbong Mondoli lapen preaching station pen habjan PS rong chingrum PS lapen mijung PS kadokawe palong kre isi amondoli pen chetongdo Crusade ke padupon ni thomang bong lam ke than mate speaker aphan Mizoram pen V Lal Biak Zwala hin pen Mondoli kija ponangji Mondoli radaphan kiduk kisung kelang ponangji kiduk kisung hut joyke jogwana huchitame hemphujisu aphan chi ot hipnangji pu pendanglo arnam aphan ki kroinangji puthak kidoan chethan chimum pon lapenan parta kijutsiarni Karbenglong mission field secretary Reverend R Lal Thapuya hin pen stame nangli konatsi kedolopu athepi pensi mesen pen arnamalam thampon Jesus Christ long ne kedam ji pulotang te damno soitana na chike ne kedam po pulotang te damno ang bokolong siduri lalu lakochi neli nangli ke konatsi do lake nang ne tham chechini Mondoli ada katu keklang ike karzong kalthir hello hallelujah kedu kebo ning isi pen kedu I adim ke Jesus Christo amondoli hello Crusade ke paman pon ni thomang bong ke ongdong ke so da tum dunsi ke so sitame chepami dunrinti bangso Crusade ke paman pon esek pastorate choir dipu Mondoli choir Pharkong Apam choir cheksolangso choir upper habjan choir rong chingrum khoyar lapen rong supi Mondoli khoyar tumpensi arnam kirolun lunpon News report Karbenglong live